May kayo agrupag tayo, pada-pada tayo nga anak, tiyapo, tasikaken siya kanya manapanagyan, kakabsat tayo. Agkanta tayo idiri tayo, imbaken ayat tiapu tayo, tasikma nalintegi ti amin na tao, kakabsat tayo. Agraksak tayo, agyaman tayo, binulot abyaken amin tayo, tati Diyos timunaan ang teti ayat na, kakabsat tayo. Umay kayo akrukbak tayo, pada-pada tayo nga anak, tiyapo, tasikaken siya kanyaman apanagbiag, kakabsat tayo. Agkanta tayo idiri tayo, imbaken ayat ti apu tayo, napudno nalintegi ti amin na tao, kakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pa ti kararag tayo, ti special intention, ti Vilwan family, kastamit ni Rogelia Pulmano, ken ti kararua ni Dolores. Kakabsat, rinugyan tayon, ti agdalyasat, iti daytoy panawon ti Kwaresma, ti napudno nga panagbabawi, panagkarkararag, nang runaunay, tapno maikapeng tayo ken Kristo, agkamatalik tayo, iti grasya ken bendisyon na, tapno malabanan tayo, abaken tayo dagiti sulisog, babaan tinapudno apan nagkarkararag. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Natay amin kuna tayo, agkonpesara. Iti Diyos, aman nakabalin amin. Ken kada kayo men kapagsa, pasya kapapasa, iti panunod sa waray tinihiway. Basol ko unay. Isu ngagpakpakaasi aken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasi dakuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika.
asika. Kristo, mga asika, mga asika. Apo, mga asika. Apo, mga asika. Apo, mga asika, mga asika. Wena po, mga asika. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, madaman nga anuruten mi, dagiti ipaannong ti Santa Aquaresma, ipaay mo kadi, taumad-adda ti pannakaawat mi iti misteryo maipanggep ken Kristo, ket agbyag kami kas mayataday iti daytoy a misteryo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na daw iti libro ti Henesis. Nangala ti Apo a Diyos iti daga, ket nang bukel iti maysa a tao. Insang awna ti anges a makaited ti biag, iti agong ti binukel na tao, ket naadaan iti biag. Nangaramid ti Apo a Diyos ti maysa a hardin, ijay Eden, iti daya. Sadyay tinangikabilan na iti tao a binukel na. Pinagtubo na ti amin akita, ti agkakapintas a kayo, ken agbunga iti nasayaat. Iti tinga ti hardin, adda ti kayo amang ted iti biag, ken ti kayo amang ted iti panakaammo, iti naimbag ken iti dakes. Ti uleg ti kasikapan nga animal nga inaramid ti Apo a Diyos. Agpayso kadi nga imbaga ti Diyos adi kay mangan iti bunga ti uray anya akayo iti hardin. Sinaludsod ti uleg iti babae. Mabalin mi kano iti mangan ti bunga ti uray anya akayo iti hardin. Insungbat ti babae. Malaksid ti kayo nga ada iti tinga. Imbaga ti Diyos, di kam kanu mangan ti bunga daytoy akayo, wenno uray sa giden lakuma. Tano aramiden mi ti kasta, matay kami. Saan napudno dayta, insungbat ti uleg. Saan kayo amatay? Kasta ti kuna ti Diyos, agsipod ta amuna, ano mangan kayo ti bunga ti kayo, madan kayto ti panakaamo, iti naimbag ken iti dakes, ken panakaawat, kas kadagiti di Diyosen. Nakita ti babae anapintas ti kayo, ken nasayaat akanen ti bunga na. Nagpintas ket ngatan ti agbalin ang masirib, kinunay tinakem na. Nangalangarod iti sumagmamano a bunga ti kayo, ket kinnan na. Kalpasan na, inikkan na ti asawa na ket nanganmet. Apaman ang nakapanganda, naadaanda iti panakaawat, ket nabigbigda alamo-lamo da. Iti kasta, na magsasaip da dagiti bulong ti kayo nga igos, iti panangabong da iti bagida. Ti sao ti Apo. Kaasya na kami, o Apo, tanagbasol kami. Iti di agbalbaliw nga ayat mo, kaasya na kadi, o Diyos ko. Iti kinaimbag mo, punasem kadi dagiti basol ko. Ugasam amipinpinsan ti kinadakes ko, ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Bigbigek ang nagbiddutak, ket dagiti basol ko sila lagipak.
nagbasulak ken ka, wen si kalaeng tinagbasulak, nagaramidak iti saan amakay ayo ken ka. Parsuaem kanyak o Diyos tinadalos a puso, ket ikanak iti baro, ken napudno nga espiritu, dinak pagtalawen iti imatang mo, di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Isublim kanyak ti rag-o, ti panangisalakan mo, ket ikanak iti natulnog nga espiritu. Apo, tulungan nak nga agsao, ket idaydayaw kanto. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Imay ti basol dito'y lubong iti maysa tao, ket inkuyog ti basol na iti papatay. Iti kasta, nagsaknap ipapatay ti amin a tao dito'y lubong, agsipod ti nagbasol amin a tao. Agpayso agapu iti basol ti maysa tao, nagturay ni patay gapu iti dayta a tao. Ngem dakdakkel nga dayo ti inaramid ti maysa a tao, isu ni Jesucristo. Dagiti amin nga umawat iti nawadwad a parabor ti Dios, ken ti di mabayadan a sagot ti kinalinteg na agturay danto iti biag babeen ken Kristo. Ngarud iti panakadusa ti amin na tao gapu iti basol ti maysa tao, kasta met ti panakawayawaya ken panakaited ti biag ti amin a tao gapu iti maysa nalinteg nga aramid. Ket no kastano ti kaado ti nagbasol gapu iti panakasukir ti maysa tao, kastan tumat ti kaado dagiti napalinteg iti sangwanan ti Dios gapu iti panagtulnog ti maysa a tao. Ti tao ti Apo. Agyaman tayo. Si dadaan ka mapu nga agtungpal ti pilpilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan uk tinagan mo, maitantan uk tinagan mo. Apulok tamtoy panunot ko, ipaay mo kat pendisyon mo, tapno agtulnog daytoy puso nga agtungpal na kemo. Si dadaan ka mapu nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Inturong ti Espiritu ni Jesus ijailet ang tapno sulisugan ti Diablo. Kalpasan ti upat apulo nga aldaw ken rabii adi pannangan ni Jesus nabisinan. Immasidag ken kuana ti Diablo ket kinunana,
No sika ti anak ti Dios bilinem nga agbalin at tinapay dagitoy abato. Insungbat ni Jesus kunati na santon asurat saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao no di pay ket titunggal sao nga isawang ti Dios. Inturong ti diablo ni Jesus iti nasanton a syudad ket impan na iti kangatwan a paset ti templo. Sana kinuna no sika ti anak ti Dios tumapwak ka man, agsipod tako na tinasantuan asurat, bilinin to ti Diyos dagiti angheles na amangaywan ken ka, tapayaan da kanto, tapno uray dagiti sakam, saan amadunor iti bato, ngem insungbat ni Jesus, kunamet tinasantuan asurat, di mo solisugan ti Apo a Diyos mo. Impan ti diablo ni Jesus, iti nakangat nga to abantay, ket impakita na kenkwana dagiti amin a pagarian ditoy lubong agraman dayagda. Ited kunto ken ka amin dagitoy kinuna ti diablo. No agparintumeng ken agrukbab da kanyak. No agparintumeng ken agrukbab ka kanyak. Ited kunto amin ken kadagitoy kinuna ti diablo no agparintumeng ken agrukbab ka kanyak. Pumanaw ka Satanas, insungbat ni Jesus. Kung natin na santuan asurat, agdayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbyam. Iti kasta pimanaw ti diablo, dimteng dagiti angheles, ket nagserbida ken Jesus. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Ada tay kanta nga paborito dagitay mamartek nga padpadak. Hanya dito nga kanta. O tukso layuan mo akaw. Wow wow wow. Paborito da nga kan kantaan dito o tukso layuan mo ako. Wan dito iti kuan natata. Sulisog sulisog sulisog. Anya ti ka darasan nga pakasulisugan ti tao. Lasag? No. Kaya mo na nga pakasulisugan ti tao, makan. Hello? Diyak amo na ito'y kahanak mo ngamin o agpalpaliiw, ngam di ayan mi, kadadagpasken, agkikinusilap da, taapaya, dagiti RIC nga nagserbi ka adda handa nga inserbi nga karne iji sirok ti lamisaan. basta no daytay adda pasken di ayan mi ka dagiti tagalaod ka nagyawid da. Piyapa di ayan mi ti limang da payla ngam no Salcedo apo nakatuon. Ni apo pade sa nga kardero apay kapoy. Ti umo na nga sulisog ti tao makan. Di ba isa kung kunada nga dagitay na sa santo, if you can control your appetite on food, you can also control your other appetites. Tati umuna kaan. Iso nga iso ti umuna nga pag-aapaan, kaan, hamag nga gartem. To sumurot tulad di garteman. Tilasag. Anya ti umuna nga maibasa. Pinarso ti Diyos ti sinangawan na ti tao. Agat tubay tao. Kunan ako man. Nang over na po Diyos. Sinangawan na. Naikkan iti biyag. Dinikorasyonan na. Ti paraiso, paradise. Iso pagbibiyagan da adan kin Eva. Tapno adda pagbiag da. Adda enjoyan da ti paraiso. Kaya in-enjoyan dan ti paraiso. May sa tilintag. No awan tilintag ko na ni San Pablo awang ko matibasol. Tano awan lintag tayo, awang ko mabasol. No awan tilintag ti pumatay, ora iyabor tay aminan. Anuhan nga kayat ti Diyos kaya kayat tilintagan, repentay amin nga anak tayon. Babaiyang maamin nga babaen, lalakyang maagraman kan nuangan. No awan tilintag awan, kaanya tilintag da idi panawon ni Eva anya ti kunana. Anya ti kunana ni kunati Diyos. Mabalin nyo akanan amin abo nga malaksid dayta adedta tinga taapaya, that is the tree of life. Dayta ti kayo ti biag ken dayta nga kayo iso ti
Titi kinasirib, nakaamo. Kadaadan kin Eva, sigun dagiti readings tayo, na namayat ti biyagda. Ngam simrek ti Diablo, kunana, ti kasiswitikan kadagiti amin nga animal iso ti uleg. Apay nga no daduma kaawagan da kati uleg, nasirib ka nga rod, nasaya at katsangon-sango, nga madi ka ti likod. So kunada, uleg. Sumitok inya, sumipit ija likod. Kanya ti kuna ti uleg kin ni Eva. Nanggagyo. Anya gayam nga kayo di tree of life. Oh, anya nga kayo di iparit na nga kanan. Mansanas? Oo, adda kay din nakita yaw. Sino nakakita? Awan tay pay. Won ay ijay ayanda ta kasjay nga rod ti kayo da mansanas, dates, olibo. Kano datay nga idtoy? Kainito, mangga, nyapay. Anya nga ro dagiti kanantay mo idtoy. Nidtoy ko man nakaaramidan ti Biblia ako sigurado kainito wenno bayobana nya mo ita mangga nga tan-a. Kay idinakandan sinulisogdan anya ti kunana nadlaw da nga ne lamo-lamo da napanda na nga lati ng dait dati bulong ti olibo in cover da kano dito'y kuma inya ti aglawlaw ti may kainito damurtays di siya kumanamo ti pamnyo pinagabungan takita no di natudok ang gunggunayaw kanya ti ko na di ulag dita ko na shhh kunana hello Eva kunana ka talna ka man nagmayat ti biyag ko to'y para isa hello shhh Eva kunana nyati ko agtal na ka. Apa nyati ko na day takayo, kunana ka, hangkam ka numang mangan. Mamati ka mahit. Numamati ka, kunana, jahi, ulag. Agtal naman ni Eva, anya na ganan, mayati, dadayangan na. Kunana ka, shhh, sulisog nga rod. Eva, ramanam, haan ko na ti apo, madi, ang mekano sagsagidin, kunana, sumirib ka, dahi tangamin ti kayo, ti kinasirib. Han na pala siguro, kinanmat nga sigida, ng pinampanunot na maturog di imbaga ti anghel. Pinampanunot na di imaginan na. Kala kumamo ni Akulaitan nga, nailugan nala ni kumari na nga, na isaray of buok na ka, awan pala di damo nga, idi ka kanayunan na ka, apay nga bumangbanglo. Kani bakit ko agat dinangdang? Agbaliw-baliwan di panunot, datan ti sulisog da ti temptation. Sulisog ang datan. Padasin na nga ta, kimpet. Kunada ti sulisog, nayat ni Eva kimpet, kunada ti sulisog, kasla kumakuno daytay aggagatel, either kudkudem wano saan. Napadasan nyo naggagatelan? Anya ti gagatel nga karigatan nga nga lapdan nga kudkudan. Kerethaan? Hindi mo daytay talaga nga oran nyo, obram ka talaga iremedium. Kasla gagatel dayta, ngam kasla, idepende kanyam no kudkudem nagbigay ka. Kasya mo ti sulisog. Kini Eva, inya daytan nayat, nangala, inted namut kini, lakay na, kunanamut dituyan. Lakay na. Kinanda, first fall, na nagan ti basol. So kuna ni San Pablo, dayta, no kaado, tinairaman iti basol. Iti dayta nga pan nakatinag. Gaputi, sulisog. Haan nga nalabanan sulisog. Iti mo ibanghelyo tayo, ni Apo Jesus nga mismo, Diyos isuna, napan ijay bantay, nagkarkararag, 40 days nga saan anangan. Could you imagine 40 days nga haan nga nangan? Nabisinan. Iso nga roday, ti tao no nabisinan, nalakang agbasol, ti tao nga mabisin. Ngala ko man taga Salcedo, napan nagsilaw, ay nalibaggayam takarayan, awahan na kayat nga masero nga agawid, apay adamo na dagsen mo, taalat mo ka, awang na silawan, ay apo, detay bining nga papaya, inyalat nan. Uray manok nga, mangukupan, tiniriter na jitenged nan, diyan mo na niya nga barangay detan. Nabisinan ni Apo Jesus, anya ti first nga temptation,
Kitaan nyo dito umuna nga temptation. Kaan. Nabisinan ni Apo Jesus, anya ti ko na di Diablo, Diyos ka, no podpod no a Diyos ka, pagbalinam at tinapay dayta bato. Anya ti kayat mo nga flavor, malunggay, cheese, hunad da palaman na, wano potok, wano daytay utap nga paborito dagiti kabalay ko, kinanda idi ko ha. Ang pagbalinam nga tinapay ko nana, nagsiribot ni Apo Jesus, anya ti kunana, kuna tinasanton asurat, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pa'y katunggal sao nga isawang ti Diyos. Kas ano nga i-apply tayo ti biag tayo daytoy? Naggagagat tayo. Uray Domingo, agpulpulting iti mani. Mayat day ta awang problema. Uray Domingo, agpadpadanom, aggagatod, awang mo problema ta. Tapaya, kayat tayo nga rod nga adda pagbiaghan. Oh! Apaya nga aggagat tayo, kayat tayo nga rod nga adda pagbiag tayo. Material nga kaanday jay. Nga maanya timbaga ni Apo Jesus, saan laeng nga tinapay ti pagbiag tunggal sao. Iso nga rod nga adda tay tata, dumngeg tay ti sauna. No daduma nagrigat nga maisakripisyo. No daduma mga abak di tinapay nga material kontra iti sao ti Diyos. Tay kunakon, uray nga tano adda aming king ka, uray kas ano ti kaado tinagyan tagarong mo. Nohan nga nasaya at ti na espirituan nga panagbiag mo, kawaw tulat ta ti panagbiag mo. Maikadwa kaanday jay kaan. Maikadwa nga sulisog. Dato yan. Dahito mo Diablo, nalaing amo na pa iti nasantuan asurat. Kuna ni Diablo ne, impan na dyan nga to templo. Kunana, no sika ti anak ti Diyos, tumpuak ka. Agsipod, takuna ti nasantuan asurat, Diablo dati mangibagbagaa. Bilinin to ti Diyos, dagiti angheles na amang iwan ken katapayaan da kanto, tapno uray dagiti sakam saan da amadunor. Di Diablo, uray di sao ti Diyos, mabalin ng usaren, tapno alilawon na tayo. Uray ti sao ti Diyos, mabalin na tayo nga, mabalin nga usaren ti Diablo, tapno dadaulan na tayo. Mabalin na tayo aperjen. Nasigsiglat mo ni Apo Jesus, anya ti kunana, insungbat ni Jesus, kunamot tinasantuan asurat, kunana, apay no amom tinasantuan asurat, saan kakanyakon, kunamo ni Apo Jesus, di mo sulisugan ti Apo a Diyos mo. Kasano mga i-apply tayo ti biag tayo daytoy? Panang sulisog ti Apo a Diyos tayo. Tay kunakon, at the peak of our career, kala ko kangato tayo nga, kapigsa tayo nga kumita, business, trabaho, nagagat tayo, double job, amin, nadatay nga manalon, awampay oras tayo, manulang nga oras di turog tayo, dadtatay man nga nakasilaw nga agtaltalonan, ipagarup tayo nga amin nga grasya, kaya tayo nga birukan, tibukod tayo nga pigsa, bukod tayo nga laing, bukod tayo nga diskarte, nga linimitaran tayo mutan, di grasya ti Diyos, nga kaya na nga itad datoy, uray no minimal de panagtrabaho tayo. Kaslamo awan ti aggapo nga sabalin, iti grasya ni Apo Diyosan, no di di aggapo amin, iti bukod tayo nga pigsa. Ni San Francisco na Assisi, anya ti inaramid na baknang ado ti kay katulong nagtrabaho di pamilyada, anya inaramid na inlako na amin nga kawus na, inlako na amin nga gamit na, nagbiag nga na simple, anya ti pagbiag na nga rod, haan nga umasa iti pamilya na, anya inaramid na nang buo iti kongregasyon na, imasala ang iti tulong dagiti tattao, grace from God, impriority na tinagmission kin nagkarkararag, nang runa dagiti na panglaw, ngam ado ti gabor nga napan kanya nga timulong, gapo ti grasya ti Diyos, haan nga bukod nga pigsa, kano dadduma kada ti pangsulisog tayo nga, no dadduma, ipagarup tayo, nga linimitaran tayo ti grasya ti Diyos, bukod tayo ti agtrabaho haan. May ikalo sulisog. Anya ti sulisog manen ken ni Apo Jesus. Ang impan ti Diablo, iti nakangat nga to, impakita na kenkwana, kunana. Daytoy nga pagarian, nagado sa amin nga pagarian ti lubong. Anya ti kunana, ited ko ken kaamin dagitoy, no agkorno ka kanyak.
agrokbab ka kanyak. Anya ti kuna ni Apo Jesus, nasantuan asurat man ti imbaganan. Kuna ti nasantuan asurat, agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isolaeng ti pagserbyam. Material things, kanayon tayo nga ulitin, dagiti material nga banbanag, we need them, kasapulan tayo. Kasapulan tayo, ang adda kwarta tayo, tama nga mabalin. Sadot tayo mo tan, awang mo ti ibarter tayo, o maigatang tayo. Kasapulan tayo tilugan, balay, sanikwa pagtrabahuan. Ngam dagitoy, haanda nga dadaulan kuma, ti panagdayaw tayo, kin ni Apo Diyos. No daduman ka, ti mistake kanya tayo, iso nga ko na agrokbab ka, anya di ko na agdayaw ka laeng ti Apo a Diyos mo, dagitoy nga banbanag, no insagot na kada tayo, o saren tayo kuma, tapno mari na dagiti tattao, nga ay ayaten ida ti Diyos. Instrumento na tayo, no naparaburan ka, anyaman, adal, sirib, sanikwa, dagdaga, anyaman, business, dagitoy ka instrumento, tapno maipari na kadagiti tattao nga adda ti Dios nga mga ayat kadakwadahan nga isuda ti pagbalinan tayo a Dios tayo. Tanudaddo matidakkel nga kamali tayo kadagiti material nga banag ka isumeten ti panna ka Dios tayo ay nagdakkel nga kamali. Isu nga ko na ni Apo Jesus kini daytoy demonyo agdayaw kalaeng ti Apo a Dios mo. Isolaeng ti pagserbyam, haan nga dagiti sanikwa. Wen agtrabaho tayo takasapulan, wen agsapul tayo. Wen nyanaganan, agpaadda tayo, tapno adda nga maidaydayaw ti Dios, haan nga pakadadaelan ti Dios. Katatan ni Apo Jesus, anya ti kunanan, pimmanaw ti diablo na abak. Imay dagiti angheles nga nagserbik ang kuana. Kada tayo met, kabayatan di pa nagdaldalyasat tayo, nang runa tatatakwaresma. Nagmayat nga pa nangirugi, nagpakurus tayo amin. Irugi tayo, anya titarigagayan tayo. Pan nakadalos, umuna, madalusan. Kadagiti nagkapkapsutan, daw-dawatin tayo ti Diyos, pagbabawyan. No madalusan tayo, dawatin tayo iti Diyos, babaan ti karkararag, malabanan tayo dagiti sulisog. Haan tayo nga kabailan ti lumaban iti sulisog ken iti demonyo nga kuna tayo no awan ti kararag nga napudno. Maabak ket maabak tay latan ni Apo Jesus pay siriban pay ti demonyo. Nyan tulagek kadatay nga nakakapsutan. Anyang rutirumbang nga aramiden tayo. Tatakwarisma, nagmayat nga panahon ti karkararag. Stations of the Cross, dagta, may kayo private, asa group, mabalin. Agpilgrimage kayo, nga aglualo. Ditoy, ipasnet tayo ti aglualo. Uray no, anya nga sulisog, anya man, gartem man iti makan, gartem man iti lasag, gartem man iti sanikwa, gartem man iti turay, power, wano anyaman. Kabailan tayo nga labanan, may salaeng ti mabalin nga armas, anya dayjay kararag. Ulitin nyo na niya ti maikadwa, kararag. Ulitin nyo ti maikadlo nga armas tayo, isuntumot lang nga iso, kararag. Iso nga daytoy nga panahon ti Kwaresma, kapintasan nga aramiden tayo, agkarkararag. No malabanan tayo dagitoy, kaslakin ni Apo Jesus, dagiti angheles ti Apo, iso damot ti mangdanggay kada tayo. No kabailan tayo nga labanan dagitoy, dagiti maikadwa tayo kadagiti angheles na maawagan tayo nga napudno nga anak na. Iso nga napintas launay kakabsat, aduman ti pagbubuungan tayo, aduman ti pakasulisugan, pakachallengean tayo, ngam ti mabalin tayo nga armas, ulit-ulitin tayo nilaeng Kristo. Nauneg a relasyon, pabaruon ti bagi, pabaruon ti karikeng kuana, agkarkararag akanayon, umasidag ti relasyon tayo ken Kristo. Aging nga ito no kamaudyanan nan, dahil nga mari na tayo nga kasla, kukwa na tayo ni Kristo. Bagi na tayo ni Kristo. Hantay ton masangote, agaapa, hantay ton masangote, agtitinang sit, hantay ton masangote, agiinnagom, hantay ton masangote, agkam-kam-kam, taapaya, may salaakin kukwa kada tayo. Ngin tulaangan Kristo, nangangato dayjay. So nga niya tiramiden tayo, si kakararag.
Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti may sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di tinapaypay so a Diyos naianak saan anaparswa Diyos akas metlaeng iti ama ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda gapu kada tayo nga tattao ken gapu ti pannakaisalakan tayo immulog ang naggapu sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kastamet ana ilan sa iti cross gapo kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket na itanem nagungar iti may katlong nga aldaw kas palawagan dagiti na santuan asurat immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama umay tumanen asidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarayan na dinto agpatingga mamati akmet ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag iso agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propeta mamati akmet ti iglesia maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnama ek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan kakabsat intay ita agdawat iti nailangitan nga ama tayo iti kired ken pigsa tured ken namnama amang saranget kadagiti amin akarit ti biag nang runa ti basol tapno maisagana tayo ti bagi tayo iti daytoy tiyempo ti Kwaresma songbatan tayo iti tunggal panggep patgam kadapo ti kararag dagiti tattaom. Intay idawdawatan ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi, misyonero, religyoso ken amin amang idanon iti mensahe ti Dios iti amin a tao, tapno mataginayon kuma iti kinatarnaw ti puso ken biagda ket agserbida kas pagsarmingan ti kinaimbag ditoy lubong kumararag tayo iti apo intaw idawdawatan dagiti amin na pangulo dagiti nasyon ken gobyerno tapno sanda kumangay tulok nga agari ti awis ti basol iti panagserbida kadagiti tattao kit agtalinedda na singed kadagiti amin agakatda para iti pagimbagan ti kaaduan kumararag tayo iti apo intay idawdawatan dagiti kakabsat tayo anapanen nga nagnay ti sabali a lugar tapno mayadayo da kumati amin nakita ti kinadakes basol ken tugtugod kin agbiagda anatal na iti laksid iti kina ganggan na etda kumararag tayo iti apo intay mat idawdawatan ti tunggal maysa kada tayo makikameng iti daytoy a parokya tapno sangsang kamaysa tayo kumamang paksyat iti anya manakita ti basol a mabalin a mamagsina iti tunggal maysa kada tayo ken mangayadayo tayo mangyadayo kada tayo iti Dios kumararag tayo iti apo intay mat ikararagan dagiti kakabsat tayo anapanen iti sabali a biag tapno makikaysada iti Dios iti pagarian na kumararag tayo iti apo agulimet tayo intay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep dagiti panggep ti pamilya tayo
Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, patgam kadaapo ti kararag dagiti tattaom. Dahito ti kararag mi nga anak mo o apo, tarabayan ken aywanan na kam kadi iti inkam panagsagana, amang rambak ti misteryo ti panangisalakan mo kada kami, dawatin mi dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Ken kaaputi biyag idatun mi tuy puso mi si kaapo bagnus ken pamangni idatun mi daytoy ayat mi agtalektan ken ka panangaywan sasainnek mi ipangag mo agtalekang ken ka sipnget ibiyag mi waya item kada kami idatun mi ken kaaputoy biyag idatun mi tuy puso mi si kaapo bagnus ken kamangni idatun mi daytoy ayat mi agtalekang ken ka panangaywan mo sasainnek mi ipangag agtalekang ken ka sipnget ibiyag mi waya item kada kami Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na dawatin mi apo ta aramidem kadi amapudnuan mi ti mangiroknoy kadagitoy adaton
isuda pagrubwatan mi amang rambak iti daytoy napateg a sakramento gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ama ikari kat rumbeng, annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Taiso, tani Kristo kabayatan ti upat apulo nga aldaw, saan anangan ti anyaman at araon anaindagaan, kat babaen day di pa nagayununa, pinasantuna dagiti panagannong mi iti Kwaresma. Kastapay ababaen day di panangabak na ken day di sikap tay demonyo. Insuro na ti panangparmek mi iti sabidong ti kinadakes. Iti kasta iti naimbag anakem rambakan mi ti misteryo ti ilalansa ken ipatay ket dimmanon iti panagungar. Tapno kamaudyanan na, makiranod kam tumet ti agnanayon a gloria ti panagungar. Anansata makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin a Paswa. Ti langit ken dagat, napno dayti pakaiday-dayawa. Hosana ini kangatwa, madaydayaw, iumay tinagan ti Apo. Hosana ini kangatwa. Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagig, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Di krus mo, kelin ka panabunga, inatamin sa lakad, manuputi sa
lubungan. Ignat amin sa lakan, manupot ti sa nga lubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag kan ti kalis, ti panakaisalakan, agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagipam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sa nga lubungan kat parairayam tayat na anadyosan. Laglagipam met ni Leo Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kamto ken naenggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amani sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, tunteng kuma ti pagarya, matungpal kuma tinakem mo, ito'y daga akas sa dilangit. Item kadakang ialdaw ito'y ikaneni, ipatinayon nga aldaw pakawanen dagiti aspasulmi asmet kuma iti pamakawan mi kadagiti men nakabasul kada kami. Tinakamet baybayan nga umanlugod iti sulisod si salakan nakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuan ito tayo, panakabalin kay dayaw, at
O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Iti napakumbaba, napnuan ayat, ken si kakararag a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero di Diyos sa mga Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, nganti may sala nga sao mapaimbag tontoy kararuan. Tumangada ken Apo ken tiap kasku tuy harararaw ko itaasim ken ayat mo inakitale tuy asuko tumangada ken Apo ken tiap kasku tuy harararaw ko itaasim ken ayat mo inakitale tuy asuko ngarut mo Diyos sa puket ka indak dawaten daytoy adipen mo ala inkakad kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapnuag talinay dabukod mulaen kita imam ipatay mo ket pawe sipnye tibiyag ko kasikalaeng ibagnos ko
turong kinapod mo. Ngarut o Diyos sa buken ka, inakdawaten daytoy adipen mo wala inkaka. Alain ka tarabayan, alain ka saranayan, tapno Ay tabukod mo lain. Narut o Diyos sa buken ka, inakdawaten daytoy adipen mo wala ingkakat ibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay dabukod mo laeng siya sinuag malagip mo marik nampay kadi amin na sugsugat ko agasam ka ka o Diyos na apo Saan tuwem kinakurapay ko siya sinuag malagip mo marik nampay kadiyan minasugsugat ko agasam ka Diyos na apo pasan tuwem kinakurapay ko ngarut o Diyos sa buken ka inakdawaten daytoy adipen mo wala inkakat ibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay dabukod mo laeng ngarut o Diyos sa buken ka inakdawaten daytoy adipen mo wala inkakat ibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay dabukod mo laeng. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, ti panangpakan mo kada kami, itinailangitan at tinapay, iso amang palagda ti pammati, mang padegdeg ti inanama, ken mang pabigsa ti nadyosan nga ayat. Ipaay mo kadi, tamapasgad kami, iti panagtarigagay nga umawat ken Kristo, ang makabiyag ken napaypayso at tinapay, iti kasta mabalin mi ti agbiag nga agpaaiken ka, babaen metlaeng ti sao nga agaon itangiwat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo a pagbiit Apo. May palagip tayo panagistasyon tayo iti cross. Napudno nga panang karkararag Apo, kadagiti gimong, sisa, o na mabalim mo ti private Apo nga panagkararag tayo. Tatamalem, kenton bigat, agbiyahe dagiti papadi, ti Nueva Segovia, mapang kami ag-retreat ijay Cavite, ikarkararagan da kami, tagbaling ko mga nabunga da ito yung retreat mi, para itinapinpinta sa panagserbi, nakalukat lata ti opisina Apo, no adda concern nyo, umay kay lata, ta dagiti kayat yung ipakaam mo na dagbalbalak nga matay tatta nga lawas iyoray yo taawan ti mamunpon kada kayo
Dagiti masakit, iyo. Hanyo po den ta angis yo, ta malanaan kay tunong kay penalanaan. Kararagan da kami apo, ta na namayat da ito ko mga panag-retreat mi, tumakder tayo. Ti apo at da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo. Naplut ragsak daytoy rikna, naplut ayat tuy kararwak, amayip kas ken ka ama, tuy nanumu nay apanta. Agyamanak ama, agyamanak, iti amin abana. Awan nga ta nasinsin aw nga, ayat tinapudpud no apaktal ka. Agyamanak ama, agyamanak, iti dakesing ni sinak, di matukod, di nga undas, apag subalit tuy biyak.